Parisakala saking adikang parmana swastiang paripura tan kacawakan. Miweh tu ikang sosot sakuwacananira Bupati Batal. Ika tepata mangalaning sembah ulun ri pada sira hyang. Agung Tangrunu paksamanira maka sanjuaken kata anuta Batara tan kasanga dening Bupati Witan Kawang dening akasa. Tan kasanuang dening Sang Hyang Raditya Wulan Lintang Terenggana. Batara Siwa ring gaborang layang kakuat semanggi. Umuh ring Padmasana sepatika sileng sami pada kencana pinayungan pinedeng pinetaken dening Dewata Tawa Sami. Luir Iswara Maheswara Brahma Rudra Mahadewa. Sangkara Wisnu Sambu Sadasiwa ngenuh kang Sakti Sidra Baruna Yama Kuwera Bayu Badara Kerawana. Anadoh kang Pancresi Kusika Garga Metri Guru Siam Bratanjala. Anadoh kang Catur Kepala Para Sujanaka Kanwa Parana. Ring hanrekuda nirwacah Gandarwa Surakari. Dadi jangkep sakuéning Batara medek ring kayangan ira Sang Hyang Adi Pramesti Guru Kuring Suga Kurang Layang, waneh tucap. Tera jatma menak utama kang wicaksana mau. Weruh lingoniaken suara wianjana dadi sinarangaken ring di suara catur wirama. Nyudanti suara ing metu ring siungan nastika, suara metu ring irung kang lepas dada, suara metu ring pagelahe paha prana. Wedan metu ring adnyana. Iya. Mandar, mandar kena ring catur. Dadi utak temanas dasar kasepuluhan negara. 18 akuéh nia parwa sarjaning peratuan sing ketang dening Sang Hyang Prabu Gapura Mayang. Wanéh ucap. Tapuan wanéh ikang carita. Kala mandata kang tatua tapuan wanéh. Ri panegara Wirata ri Karang Kaputren, ucap. Ri Nalendra Wira Bima Niu kalawan Diah Utari sedeng agirang aguyub ri Karang Kaputren. Dan adalah apan teri kang dewa suda praya nglaraken suwida karya usaya parama. Ngocem ri kang suwa bawata Diah Utari ri kang Karang Kaputren. Bebareng paricarata, tawalen muang pariwaranta ri kang Karang Kaputren. Masatua Wira Bima Niu. Ranten Diah Utari Mas manukem kakang ranten Diah Utari ranten. Matangian kakang inonaken angge ranten prateh iri-iri kang Karang Kaputren panegara Wirata. Darhana len. Menawa ranten wus maweruh, teri kanan ira kakang prapta iri-iri kang panegara Wirata ranten, teri kang dewasa pipraya ngranaken suwida karya wisaya krama ranten kalawan kakang Wira Bima Niu. Ning apa matangian enjing kaya mangkin, ocem ri kang suwa bawata Diah Utari. Menawa hana kaos kaneng anta wredaya, yan kapinan ning gati, waraken ranten, angge kakang Wira Bima Niu maweruh. Adicara lah kamangada bakti katuan. Menawa kang mamitang luhur tiang Ratu. Kaulan Palungguh Cokor I Déwa titiang ibu malem, urun nyen kadi mangkin minakadi ngojah daging pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Boya wénten sios Aratu Sang Abimanyu, nawegang sedereng nyen matur-atur, lugrayang titiang ngaturang bakti, mangda titiang nénten kacakran antuk wibawan Palungguh Cokor I Déwa. Sugra, Aratu, sugra. Nénten taler Aratu, Diah Utari nawegang mamitang lugra titiang matur-atur ngojah pawecanan Ida I Raka Ida Sang Abimanyu. Adi, adi Diah Utari, mas mirah ragan beliné nyen I Déwa. Menawi dadi suba nawang, bin telun jani raga padanuanan jagi pacang nglaksanayang upacara wisaya krama. Benehné iraga bagia, benehné iraga maseneng-seneng, né adi nungkalik mabalik guri. Masuabawa jengis, masuabawa sedih, padéwékan adiné, menawi ta ada pikayunan. Indayang baosang nyen pang paukudan beliné nawang. Punika Ratu Diah Utari, pangandikan Ida I Raka Ida Sang Abimanyu, durusang, durusang mangkin ngetélang wecana, titiang ditu alén ngojah. Angayang-angayang. Lebar kapot, bukaning swakendra. Ingat dening tetep. Oh, singgih Kakang Wirabimadi. Mabener apa ripawarah ira Kakang riwau? Dari Kang Dewasi Wibraya ngalanaken suwija karya wisaya krama. Kakang kalawan anten Diah Putari. Nggih, Nyai, mangkin ulun Wibraya atanya kalawan Kakang. Kakang pakaryanuan apa wus adios? Ika kewala, Kakang. Wah, sungkung ya dewi katering pateng. Manani weret aniri. Ini beli-beli Sang Abimanyu. Bebaos Ida Yari dan Diah Utari. Patut pisan napi sané baosang beli wau, malih tigang rahina iraga padaduanan jagi pacang nglaksanayang upacara wisaya krama. Duaning wénten ja titiang pireng ring marginé beli. Mangkin titiang jagi mapitakén sareng ragan beliné. Sumangdanya beli jujur ngraosang kapining padéwékan titiangé, sampunang yén ngawi-ngawi beli. Tiang mangkin jagi pacang mapitakén, beli kantun anom napi sampun madué rabi puniki? Kénten manten beli. Manten. Ayo pinacaya kalawan pawara-wara ira jana sané. Anu bener, anu tan. Kakang pakaryanuan. Eh, Adi. Dulu malu ngunaos di nurungi. Anak ada beneh, ada tusing, kan iraga lantasan atukang. Beli nak nuano. Waduh, pasal padan luhur keliru. Lagi rem, aku. Nah, bener-bener Kakang pakaryanuan ini saya waktu teh lagan beliné kantun anom. Diah Utari. Ya, ya, mangkin Kakang apunaki. Surya Candra maka saksi, Pertiwi maka saksi. Yan Kakang ngawaraken wus adia satringin pakaryanuan. Angdi pejah Kakang ikanang payuda. Angdi cinacah kunapan ira Kakang, yan muni kalah andi yuda agung iriki kanang renangan. Mur kali itu. Aringa Déwa Batara Parasa. Kakang Wirabimadi, Kakang. Dadi apunaki Kakang Wirabimadi. Ini beli, beli Sang Abimanyu. Dados masumpah padéwékan beliné beli. Sadosa yan Kakang apunaki. Iwang yan beli masumpah beli. Apan tani ulun kéwala angrenga apriyonya Kakang riwau. Duaning nénten titiang manten yang mirengang napi sané baosang beli wau beli. Batara Parasama angrenga apriyojar Kakang. Ida Betara taler mirengang napi sané baosang beli wau beli, beli Sang Abimanyu. Sadosa yan Kakang apunaki. Iwang yan beli masumpah beli. Mamohon lawan Batara. Sadosa Kakang. Salah kang nglampahaken sita klesa. Ambil payu rateng kalawan Kakang. Enak. Bunga kedi kanang tatua carita. Yan kadi samangkana, sigra, sigra bunga kedi kanang tatua Kakang. Aduh. Ini baru unduk berat balik. Maksudnya ini, Pandita Sang Abimanyu masumpah. Makéngkénang anak kebelet badan. Yén orang ba madué rabi, ba ngantén kelawan ning Diah Utari. Yén orang nu bajang, payu ngantén, sakéwala pelih kén bebaos. Ulian kebeleté masumpah lan maka sida Sang Abimanyu ulian kabeleté masumpah raris Ida Sang Abimanyu. Nah, amun ati sing ngugu kapining padéwékan beliné nu anom, buin pidan jata siat gedé dini di jagaté. Yén beli kacunduk kalawaning ksatria mautama, pang mati di payudan padéwékan beliné. Pang sida masiat, pang sida masiat. Beli kéto raos Ida Sang Abimanyu. Mara juk sangkala kapining Diah Utari beli, nah sing kéto nyén tetujon tiangé. Sing ja tiang sing percaya kapining padéwékan beliné, tiang anak matakon beneh-beneh. Tangkal kula ngesai ngorahin nani medah, sekedak-sekedik masumpah. Sekedak-sekedik mabuata lantas. Sing dadi malih, yén idang kelijin. Tangkal anaké masesangi misi mapegat sot. Ulian saut. Saut artiné nyauh. Nyauh ngesuang raos. Nah, ento. Tangkal ati-ati gati. Anak uning raos bisa iraga ngelah timpal. Uning raos masih bisa ngelah musuh. Yén beneh ban mamunyi, ngelah penampin anaké. Sakéwala yén pelih ban ngraos, bisa musuh tepuk di guluné to. Mulané kénkén nas, begitu langsung sangkala kapining Diah Utari. Beli nah sing kéto, nyén tetujon tiangé kéto. Duk kénkén pangawit umbuké gati manah. Adi sampai nyiriang sapamargan Ida Sang Abimanyu di Panegara Wirata. Wih. Yén to satuang aéng tawané medah. Madi Ida Sang Abimanyu dini. Pangawitné nak uling Ida Sang Pandawa sejatiné. Ritatkala Ida Sang Pandawa kalah main dadu ditu di Astinapura. Ulian kalah main dadu, ngalas raris 12 tiban, masa penyamaran 1 tahun. Ida Sang Pandawa, Ida Sang Pandawa. Maturungan raris Ida Sang Pandawa dini di Panegara Wirata, ngiringang sapamargan Ida Sang Prabu Matsyapati. Kasuén-suén raris éndanga rabin Ida Sang Pandawané ané maparaban Diah Drupadi, kapining patih pangandel Panegara Wiratané, éndanga, éndanga. Sengitan Ida Sang Bimasena jog sédayana Gusti Patih Kicaka. Patih pangandel Panegara Wiratané, beneh. Séda lantasan Gusti Patih Kicaka pirenga kapining Ida Sang Pandawa, Ida Sang Korawa ditu di Astinapura, seranga mai Panegara Wiratané. Yén sing ada Ida Sang Pandawa matetulung, kasor Ida Sang Prabu Matsyapati medah. Aget ada Ida Sang Pandawa, aget ada Ida Sang Pandawa. Mautang budi gedé raris Ida Sang Prabu Matsyapati kelawaning Ida Sang Pandawa, kapaicayang raris okan idané ané maparaban Diah Utari. Ida Sang Kresna raris ngetengahin, "Icening Bima nyubang," kéto raosné. Suba makelo gati nganten kelawaning Diah Siti Sunari, kayang jani sing madué oka. Sakéwala sing banga nguyutang. Pang sing nguyut lantasan mapan Ida Sang Abimanyu anak pamadué rabi ané maparaban Diah Siti Sunari meneng ditu di Dwarawati. Raris kapanikayang raris Ida Sang Gatotkaca mangda mabagin arin Ida Sang Abimanyu lakar antenanga di Panegara Wirata. Tunjén ja ngorahin anak cara jani medapé beritané nak énggal gati viral. Oh, semengan ada berita sanja viral. Kéto yén ngaba berita, kéto yén ngaba berita. Nah, da bento dawananga, mapan Ida Sang Pandawa anak nyalanin karma dini di jagat Mayapadané, iraga awak dadi parekan, jalan dauhang para panjaké. Jumaka kainé manut kén swadarman iragané. Beneh gati munyin naniné medah, jalan-jalan dabdabang nerang, jalan malem. Aduh, tenang. Usah bagalang ati guminé. Galang anu lemah. Kéngkénang. Né iraga tuh harus bersyukur, Dén. Banget sih tuduhan, né. Kebusan anu tendu jalan di kubuannya gedé kayaknya. Eh, lagi dulu nih, kéngkén. Biring telun jani lakar upacarané Ida Sang Abimanyu. Bener. Ida Sang Abimanyu, ya kudu kali lakar anté nang kaki ning Diah Utari. Sakéwala lén di ngaotané. Kéngkén. Adi orang ada raksasa kuning ngamuk di alun-alun. Iya, orang. Orang murti. Eh, murti tawah-tawah, ampun saja. Ya kan, dong? Eh, tadi ngesel. Aki betah nulungin seng kéné, Bang. Di kerobokan. Hati-hati deh, waspada deh. Madi ada raksasa kuning ngamuk nantu sing tawang. Ada raksasa kuning ngamuk di alun-alun. Nah, konang Ida Sang Abimanyu. Woi. Berbahaya, berbahaya nih. Mula anak madué karya, anak miasa. Ané madan miasa, apa adané, oh, mabrata. Oh, agegotan kereng ada gitu. Sing ja uling dalem dah, uling luar gitu. Wih, kata. Berbahaya berarti ini nantu. Sangkal ya anak ngalih, madué upacara berencana, alih hari baik. Makanya kan, langkahnya upacara nih. Wih. Menjadi ya, nah. Jani mapan orang ada raksasa kuning ngamuk di alun-alun. Jani pang sing ngaba berita bohong. Ada nang kamu selerin baru alun-alun aja. Jani ada raksasa kuning sebelah timur. Eh, alun-alun, alun. Jaga potek kon. Raksasa potek, itu cek jalan. Itu kayak ini. Namanya kayak nggak ada. Ayo. Atur telah asrang amati satru sakti. Woi, kana lawan-lawan kana danu janga wénung pengaran sira Sang Kalamandan. Upadi prapta kiri-kiri kanan panegara wilanti. Hari mana niki salwaratu? Jok seraban. Mudah-mudahan cerik-cerik baru panjang. Ini ketahuan dia beradu. Oleh ada tukang bantu dia, Pak. Uang pedalem masih ada. Apa pun hujan kena tu. Aduh. Yang beli wayang ngidang, neng, ngadeg. Alon-alon beli wayang, anak beli, ikut dia, mau tanya, bukan lagi, terus. Luasan hujan. Sing regangan apa beli, kok, ini. Isi dong, endah. Aduh. Mudang sareti saya. Watar. Wajah-wajah tunas pada bujang. Pada kukumang anggo buta di raksasa. Wah, kayuda kala rupa muntah kasengamangan kunapang dura. Namaku Si Raja Goda umur 22. Bujang tulen suku Sunda. Kerja baru setengah bulan di sebuah toko Cina. Wah, kusangka tak kuduga aku ditaksir perawan. Perawan, perawan. Perawan anak majikan anak yang semata wayang yang bakal dapat warisan. Menjelang Lebaran Imlek, aku datang ke rumahnya. Aku kirim dia bunga, dia titip aku dodol, lantas ngajak dolan-dolan. Ngara jam 7 bakumap. Aduh. Alon-alon nika Beli Wayan. Kena semeton manten niki wénten sira niki. Harus semangat, Bot. Apa buin gumi cari jani tu. Kesehatan yang paling utama. Beli sing bagi jibrak-jibrak, bae. Ini yang mangkane baru rumah sakit. Wah, harus semangat, harus semangat. Apa dah lu? Ah, gitu téh mara ya. Happy ya dah nih, happy is free. Bahagia itu sederhana nanto, tergantung iraga menikmati kebahagiaan. Jadi lupa aja. Nah, gitu dah bener, bener. Bener kalau apa ada deh, Bang. Makanya iki ikis-ikis mantep niku buaya. Beli Wayan saja beli buka ortan. Beli Wayan saja beli buka ortan. Ngempu anak telu, nepaluang putih. Ngempu anak telu, nepaluang putih. Nawang, Neng. Titiang puniki wantah jatma pangumara. Duh, pangrauh titiang mriki ka jagat Mayapada. Lacur pada ganti tiang anak. Suara gitu. Ah, inggih sebelum tengok to. Ujan ning isang karena iya gitu. Beli awai sing man magenjekan sakit sirah ngono. Harus man makaya, harus man magening. Mau cai ceritane bahasa bé, mapijekan bé, alisi bé, bahaya. Yén beli tiap hari harus man magening. Bang happy. Amun gue happy bé, bahagia gue hidup itu. Ih, yang nyak dan api, tapi kan langsung aja. Iya, anak bujang mulu, Den. Punya tentang masih ukuran seluruhan. Jangan, Bu. Napi? Awon-awon manten iki aja. Iki sikis manten. Ketemu yang cire sama soal manten berarti. Tawang acarane tenang jani. Lah, mriki nang Panegara Winata benar. Ngiringang sapamargan Ida Sang Kala Mandana. Ida Sang Kala Mandana boya wénten sios wantah reramane kapining Ida Sang Gatotkaca benar. Semeton biangnya uling pringgandane ane paling alita, maparaban Ida Sang Kala Mandana marupa raksasa sakéwala nablong polos. To jani pirenga raksasa kurnane Ibi Meniu ane madan Diah Siti Sunari. Tok jerit-jerit lagi ngetungang iba di abine. Tepukina kapining Ida Sang Kala Mandana, tambahina dening Diah Siti Sunari kéké utuké. Aja ngetungang raga lan mati salah pati sing man tongos ketongo. Laris nas begitu ora ida kapining Diah Siti Sunari, ora ngekurnane Diah Siti Sunari ane madan Ibi Meniu lakar antenang kone di Panegara Winata. To sing terima gati Diah Siti Sunari, ide tulungan kapining Ida Sang Kala Mandana, tundene ngatuin mai ke Panegara Winata. Yukana majelep dini yok tambakina di alun-alun ulian sing nganggo masker kone Ida Sang Kala Mandana takon. Hah? Sing nganggo masker, sing nganggo masker, misi sing nganggo helm to. Harus tetep poluan kone. Apa ngesai kaki ora itu? Waktu di helm, malah di bagasi ini jangan dulu ya. Jani sing kene sing keto to Ida Sang Kala Mandana ngamuk ulian sing bangun meranjing di Panegara Wirata. Tulungan jadi Ida Sang Kala Mandana sang. Hai. Aduh. Wih. Ini hati kerana berwayang. Aduh. Ini lumayan ini udah di kelas. Wih, nah, bener ya masih muraos nek beli wayang gitu. Ida Sang Kala Mandana nak marupa raksasa sakéwala belok polos. Sing nawang unduk sejatine. Ngatulene kapining Ida Diah Siti Sunari pangatuin mai nglera rabene ane paraban Ida Sang Abimanyu. Jog sing bangun ngranjing gitu, jog di alun-alun ngamuk jani to nah. Kengkenan suba sing nawang apa iraga pakai kecil.